bee bala. Zuŋɔ dam mi ʒi duu ka yɛla palli ni bɔri bi jɛri suli a yi bo n-kɔŋ zuŋɔ a san bo n-nyɛ biɛɣuni. Samaara ni daa zaŋ yɛtɔɣ shɛli bahi tooni m-bala, ka nyɛ tiŋ naa Zuu kuli, ka o yidan ma ti ʒiya ni o bi nyari o nini shee o walijira, ka tiŋ naa Zuu mi suhu daa ga Samaara ti paai tariga. Bɔɣalana, di ti mali tooni, zaŋ a yɛla chɛ ma. Zuŋɔ yuma ayi m-bala, ka o lee yina o dundɔŋ ŋɔ ni n-nyari binkpaɣa din be ti niŋdi sunsuuni. N Duuma Naawuni, di ni kpalimla zaɣ yiŋga ni n zaŋ ti paɣa kam dunia yaaŋa zuɣu. Yaanima, yiɣisimiya zani m-bi bɔri ni samaara, o nyɛla galli. Hal biŋkpaɣ suŋ M bi bɔri ni samaara n-nyɛ dundɔŋ maa ni. Din simsi 3 and 4. To amaa tiŋ naa kalinsi nyaaŋa ka yɛla daa lahi kpaŋsi. Bɛ daa mɔŋla Zuu o ba gbaŋ ka zaŋ ti o tuzo domin o bi dɔɣi zuɣu. Ka Zuu daa gbaai soli ni o ti vihi baŋ ka buŋɔ ni yina shɛli. Din simsi 3 and 4. A nyɛ m bia Easton, o yɛn ʒinila gbaŋ. N yɛli fu gbaŋ, n lɛbi yɛli fu naa, a bi yɛli ka ni maa wuhi. M bɔrimi ni a baŋ ni noo yi bi nyuri kom, o kpaari bahira. Ka daa lahi nyɛ ni tooi duɣi o bia ka lahi zaŋ o leegi o dima. Din simsi 3 and 4 Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Mary sitɔɣu be Banvim, m ba Dansi ni Alhaji Anogo Sel Zumba jiŋli la ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam. Din simsi 3 and 4.